Asla zombi kahtsai sirpmäelahka tienus le kuhti mähtä rahka ja härppi virulas joukka fotnasu. Oktibua le sun rahkanan patsilas tjuehtinär joukka fotnasi ja skuudekke sturru taas. Teetalas uossi barkkus le kauna vuos aunasi sirra fonas osida. Ja tähä sähtävältit kuuksäikki kaunat luontus heivulas murra aunasi. Täällä Asla huottis käräsos ja veitsä peätse murraunasi lohtide ja rakkuida. Ruhtus etnukätsle Aslais fonasrahkalan päihki olkuvisti seini kuoras. Tällä alkukehtsin messimaana ja kiitä äikille tilli fotnase rahkalit. Asla lää alkan tjöhpät gilas loftoi, ja se on mihtiida kärvistrahkaan lofta maamis. Ku gilas lofta poipelle le muhtun lahkai tulipiukun, merkistä gilas lofta koutuda mälle melte ja jätkä siittui firrama. Tuolla pala pelte ja valasti juvu tuolpasin. Tummas tohkan ja blyantan sarku aasla kärvisin või fyrra kohtit peassa kielas häämi. Joukka fotnansa kielas lää tee häppmäsäs. Ja kielas lakta hertetalle ferrojuvut nuuatte adju tee sullasa säämi tän kiejiskos lakta kalka laktojuvut kielasi. Kielas lakta seggu luhtas pajas. Kielasa lää Asla josaa hän tee häppmäi. Se on lää mai liktin hivvalin kielasmuora ja pitsää parkupeltti aala. Kielasmuora lää jäljämehtärä kuhtalot kuhki. Kielas lakta kalka heivihuvut ja Asla merkki koko läht kuekti uusi laktujuvupa. Kielas lahta vuolihki, či saa juvu heivi lakti. Ma saa pidju, vestiskarru kielasa vuolepele pissut outs.
kielas lakta ja kielas lakta juvuba. Pottusatst spihkärin. Manga kieva huvun annusat kaska huomit. Asla pohka poltu räikki laufta tjala. Se on tärppä poltu, kielas murri, huoläpäle. Tästä mailuktsun satsi poltu aivai. Pohtsukuelka ja pihka keva huvu sedjän, fatna sarahka lehtin. Sedja vussu juvu ja tjadju sulli kvekti vaaku. Tän seuhus on annulat orru laudimis tjihta ja pissu koih kehtä. Tän seuhus vuitu juvu laktamurri ja le laktu juvuba ja skruvi juvuba valtuin. Vatsipas vuolla tihti tärppä aasta maittes pihkära. Kiella saa koututa mihtiluvu ja ferrujuvu. Vähäs hevä lastin ferti seittun. Kielasa ja kielas lafta kaska ferrujuvu aksun. Nuote tehät mitadista sekkuluvu kielasis pajas kuului lohti. Mangista sähtä aast likti kohti hevvalin kielasa ja kielas laufta. Nuote vajju luoppalas häämis.
Hátsa a szitáv sobóbehás liktidit lafta rabtany. Asla kärvisten fatnastokka. Vihtas tuolta pulahi juoltele terppun etnami njolka mangala ai. Ja puu saa juvujit ofta alluloas. Sulli juolki etnamis. Kärvis rakkalu mun kielas pitju tän stohkajala ja terppus pihkäri on. Kielas laktelälä laktun maittain mongi keitsin. Nuotti kvab luohto, karavan iskuähtipa. Mihti talal heivulas aunasa, kuhkidit outaluohta, tämän pohtakoon ääntivälja terppää, viinjuutsuolta jätnami, kuappel fatnassa. Tähtsuolta kallekkia vahvut kittit. Fanas postai, taadis taako fanas loktijuvu. Aaslat ferra löhtä uusi aksion. Nuko kielasis, maittelee aunas piitsis. Koskuhain mihtida aunasaan kiellasin, heivihit riftshämi lohti. Kiellasa paimus ossi ferrujuvu ja liktijuvu hevvalin. Täskalkää. Lohta lakta bitcht oftas skarru laftain. Aslakia vaha leima lakti ja gitte okti kofti uosi paastain. Maittais pihkärasti ferette. Lohta ferette läht njöleika. Semma lahkai laktu juvu mongi lohta. Nuote. Mielkas aitju luoppalas häämi. Tee parka kohtipa vuostas fellu osin tahi tšauji muurain. Aalu alkahäva mongi keitsin. Asla ja ääntä tuollapa tšauji muura. Mange luohta vesta ja aastlat merehke päkti. Tee hätmi saaha juvu ja seiduraudat pärkijuvujit ja hevalastujit.
Lauda heva lastimi, le aastlaht rahkalan, tuarijai, parku pevti pälti, koosa fjellu sähtä pitsit, rauta laai. Aastlaht ohkää, seamma sullassa fjellu, kevahit optipu mihtu. Tän pots välja liggi tjätsi farppala, vatsuit leula. Leula kevahuvu vehkien kaska uopmin, koo faanas fjellut sojahuvujit. Fjellut läsulli oftsi ja pelle tuumää kouttu ja kolma neljälas tuumää assa. Ja heva lastu sulli pelle tuumää. Fjellut läsohan ja tahku juvujit semma lahkainu ote faanas lää oftas turru kuapapel kiellasa. Aastla heivihiskuahta aalumuora tjaujimuoran kiellasi. Se on vedja mihtu kiellassa mangikehtsin ja merkkiä faanas fjellu. Te merkki sulli kolman neljät lot millimeter fjellu kehts merkkiuvun mihtui sulli mehtera. Faanas autnasat läht pietsis ja läht tjuhpun hirsa kouttimuusas. Ja aastla tuolla ordnikis fjellu siiskapäälle jolkupäälle. Fjellu siiskapäälle. Että aalujorkkalit fotnassa sisä kuului. Aksun tuolla skaru ja likti hevalin manga. Aasla pohka räikki, fjellu outa kehtsin, koko kalka kintiuvu kiellasi, ja semma lahkai kiellasi. Kalka kevahu ves kitten skruvain, tjauji muoras. Alku kekti tjauji muora, läht pitjun lievlistit, sierralla shrahkalumun kässi, millä pitjun tueldi tjähtsi farppala olla. Fjellut tjutjut rautain kasas. Nuote leula tsegge jeuta puot fellu peli. Mange valtui fjellut leulakas ja lähtäel kärvis kidjuvut ja sahajuvut kiellasi. Ves skruvi och fällu många lohti. Nona, vehki skruvan. Tegit juvu tjauji morra kiellasi ja sojahuvu fanas pastain, mi chatni juvu aalu terhpun tjoltaide Vietnami. Chauken taas heivu huvu chauji muora hämi meiltä. Chauji muora kehtsin torjuvu tuorja muoran. Nuk alkava mangi chauji muora tjöjtsut tässä kun lävojun rifts hämi. Lau liemu ja chapa tälki tuolle muotti timmui. Muuttu tällä puolas ja asla ferti verti nuppiidili tässä kun fjellut lätojun rifts käytti. Tän sähtää fjellut kalkujuvut ja aastas saa juekki fjellu rifts kuhkulain.
Se firre keegin ja kärvistä loktit laitakin. Ende väitelel sitja skaru mihtä fjellu. Tää tahku juvu ju ehkki faanas lofts. Jokti puo tarpa suvu, ku ehkki tie ja kolma kilu. Sitja faanasi. Voi piikka sestä, sähtä seuhit olju ja liima. Vai vässä peskiluvun pohtsu kulkain. Tää lanki pidji juvu fellu satja. Ja kiddi juvu vehkiskruvan ja faanas postain. Asla tjauki postoi ja heiva tjauji muora melde. Sun derpä tarja tjauji fellu velloi, pohkit satjai. Mongi tjauji muora spihkä rastu tää lanki kiitto. Asla kivaha hona spihkärä, mi derpu olkupelde ja sojahuvu siska pelde. Jalaslahtaa pokte, kevahuvu, torran näyli, kid tjaujimora, kielaslahtai. Luopas pitse aastat, tuarjamuora, mituella faanasfjellui potsin, mongi kehtsin. Ja se on tjauta, tuarjaskruvai. Maina son, kiddi fjellui, mange lohti. Semma lahkai heivi huvu ja rahka luvu tjauji fjellut, nuppi kets fatnasa. Ja kiddi juvu semma lahkai skruvan ja fanas postain. Mange go fjelluset koihkan ja odjun rifts häämi. Te merkki juvu rifts kuhkula, auta go fjellu tjoutyfas karvanit. Go fjellus lät saha juvun rifts kuhkulaan. Kiellasa lakta ja skarru kärvistuvu. Ja vuitun siihen. Tee pitju, satsai ja kittiu. Fjellui lakta näyliuvu. Maittai näyliuvu kielaslahta pokte auta kääsi. Muului kittiuvi fjellut fanas pihkärin. Tjauji murat läsois ja aaslahkia vaha naartmo merekt, fjellu olkumusrauta ja fjerrahtan. Rauta ferjuvu jävta aksu ja lelekti juvu hevval. Luopas ferru skarru rauta, heivihuvut nuppi fellumurri. Tää kolma alkurakku mihti tuui tääl ja kiddi juvui tuarras kiellasa ja tjauji fjellu. Kuekti rakku kiddi juvui fotnasa mongi kehtsöi. Jokta rakku outa lappui. Sulli vihtala sente eri tjauji fjellu lofta.
Ast läbi on kärgi tietty fatnasi tuolahit rifts hämi tjauji fjelluin. Mutta täällä paiduu kärgi erit. Pahti laitakin nälekit. Ja voi halkahit mongin keitsin. Laita rahkaluvujit semmaa sturusantja. Ja mongako laittit läht levlistuvun. Kiitii voi vastaan ja skruvain hämiinis. Tää läiti roppmu läsulli oktoblatumää kouttu. Siskapelli läitti vuolirauti ja valastus karru pätni nuote heive tjaujimurai pai rauti ja siemmäs solpula läitti. Luohtai pokti tarpsuu tärkkilis heivehemme. Aksun fyrre aastat tsihki ja skaru roomui outa kehtsin. Nuote tahka muhtunlaan lohka poit ja vuolit läitti kaska. Täht pohtit aipas laukalaa ja tšäppäät luhtain. Mangaga puut ferramat ja kehtselemmit outa pärtis läät luoppahuvun ja siia pitsan säutnjai sähtit läitti kittit. Olis kõikti läitile soojis fotnasis ja aast mihti todal rakkui ja käudna heibulas mõlehkäs rakku aunasi. Mahkalik heibet võdu rakkui lokti.
Som fyrre jeg mer ikke rivt skava jeg gikk til å fatne sist. Lop sahta spihkerasti kärvis rakku ja liktit. Semmal ahkai mihtida ja rahkala erää rakkui. Ja pitsää taadistaa satsai fatnasi. Okti vuotlet käftsi rakku. Kuhta rakku vuolus, lät semmal aana. Outa ja mange rakkuin, läs karru ja kittivu tarismuorain tjaukit läitti. Tää läs kohta rakku ja heivi huvud alle. Muhtu kittivu, ku aasat läs sois. Aast le kannahan aattele põremus nuuda. Aasat heivihuvuit ja kidjuvi nuppi läitti siska pele. Aasat läht äävälats suli kuhtatuume koutu. Ja ferte loktujuvut adjut rivts koutuda, ku aasat kalekit ollet, outa luots mange lohti. Aasa hodjut stuoraat kaava, nuote aaslat uivilta ole pöret just loktujuvu. Lakta puhta hui olu. Fatna saa outa kehtsäi, sulli, taakku koko outa sessi, kalekälet.
Asa lakta juuid, siike auta ja mange peale, kos käutsad, pitsui, rautai, nuppe läiti, paja peale. Tasas kruvi juuis käutsad, auta pärätäi ja pitsui laktai, aasai olku peale ja kitti juuis postai. Tää lakta leibmi juvu ja turru juvu. Tesähtä aasta pitsät outas kohta raggui. Tän pohtako ääntä heivi hahta uutsa tiljaja ja outa ja mangi tiljaja. Aasa likti juuri luopas. Aangu raakaluvui tää muora pihtäs. Miin ohkihuvu erä muora pihtäi. Muului lätävälas kevahit taasa luonttu aunasa heivulas ousi. Aakmu pihtä, kiddi juvu, aas lakti, nuote aangut, tjuj pojabele, tilja rakku. Outa ja mange lohta, ferru juvu ja likti juvu, tjäbbät, rihkun, tjotnat, fotnasa. Tee pohkiuvu, puntsiräiki, kiellasi, naapuli. Ja tee pohta sotjai. Aasa chatna, niilun pätti, aanguichala, päättäi. Tällä faunas kärvis ja valtu stohkajalta. Faunas koomihuvu ja puos pihkäräikki terppiuvujyht. Ja te sähtivä aaslat ja ente, kuetti fatnasa johki. Tää johkafanasla sulli kuhta metra kuhki. Aipas täyväläs johkafatnas sturla. Mutu rahkaluvujit maittää oftsi ja loimetra kuhku satsain. Ääri tuutsa tiljajat läht outa kaska ja manga tiljat fatnasi. Muului airut, mielli ja maatti tjuenni. Mehti räyniäi sähtä nuppi suhkat johka fatnasin. Nuppi johka mangi kehtsin mielin. Lätävälas kvarkmut vesti räyniäi pojas kuului. Talli lätävälas ati nuppi tjuetju fatnasa. Outa kehtsin ja nuppi mongi kehtsin. Otna päivällä tjuimmit ja airut, enasosin, olasmahtun, mohturin ja fatnasat lätodjun lihku. Mutta aina lefanas rahkalan verru ellimin. Ja lämai
Tšehpulat, mi käipiduvu, tseutsit, fjövrun, sipikuihkas ja savunt.